Saam-biisi, d na n deng n pʋʋsa Wẽnd n yelem a sẽn le pak sor n kõ doog rũndã raara sẽn kẽer ne BF1 kibɛr wakato la nan dat tɩ m wɛgs kibɛr buud toor-toor n taas yãmba y kibɛr zu-raado. Akamu Malos ya Burkina Faso ekipa bala karen-saamba bãnge tɩ nin-kãngã a ka na n le lʋɩ Burkina Faso équipe nationale la a taoor ye tɩ bala tʋʋm-noor ninga b sẽn boond tɩ Fédération burkinabé de football a rãmbã yiisa sebre tɩ boond tɩ communiqué na n wilgi tɩ nin-kãngã b sebr ninga b sẽn na n tab n tig nug tɩ boond tɩ contrat sẽn 7 février sẽn 19 wã wotone sebr kãngã sã n ki b ka na n lebg n dɩka ye t'a na n tõog n lʋɩ Burkina Faso équipe nationale la a taoor ye na n moe n dɩka Burkina Faso kaanã loogr poorẽ bãng tɩ yaa sul ka tɛgse n yit wotone na n seg kɩba kɩtba na n wilgi tɩ b bee sul ning b sẽn boond tɩ MPSR a rãmb poorẽ sẽn kẽ ne tẽngã zãaba y na n dɩka makr ne sul ning b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ CNTR sẽn yaa Coordination nationale pour une transition réussie b taoor dãmbã sega kɩba kɩtba na n wilg MPSR dãmba tɩ b na n tɩɩg-b lame teel-b lame tẽngã zãaba wɛɛngẽ. D na n deng n pakɛ rũndã kibɛr koelemse ne yĩn-wɩsgrã kiba ya wala m sẽn dag n taasd yãmb mosã koe zu raarẽ wã a Kamu Malo sẽn yaa étalon bala karen-saamba a wotone wã ad b ka na n le tõog n lʋɩ équipe kãngã a taoore b tʋʋmda a sẽn 7 février ra sẽn 19 wã sẽn watã tɩ nansar-dãmbã boond tɩ contrat wã tɩ bala bãmb ne fédération ning b sẽn boond tɩ Fédération burkinabé de football la b naaga taabã n tik nugu la sẽn tũ ne sebre Fédération burkinabé de football a taoor dãmbã sẽn yiis rũndã raarã ad b wilga nin-bʋɩɩda gilli t'a Kamu Malo ka na n lebg n lʋɩ équipe kãngã a taoore la bãng tɩ a Kamu Malo sẽn yaa bala karen-saamba b ka b yembr ye sebra le bilgame t'a Firme Sanu a Alain Nana le paase a Sabra Traoré bãmb yaa ned ninga sẽn paasd Burkina Faso neb ninsã sẽn yãs b yʋka taoora bãngrẽ sẽn kẽ ne bala tõoba wotone y sã n tẽere kanna sẽn zĩnd Cameroun mosã wã a Kamu Malo équipe ad b talla équipe wotone n kẽng demi-finale b tõoga meng n tõ b sẽn boonda soaba tɩ match de classement b rag n baoora tãab n soab zaoora wotone sẽn yaa zũurã maday wa na wa kõ Burkina Faso nin-bʋɩɩda la ka zems ye kan-kãngã pʋgẽ wã bãng tɩ équipe tẽng 14 la sẽn tõk kãnna la Burkina Faso yita kan-kãngã pʋgẽ b bee b wata naasã n soabe. Coordination nationale pour une transition réussie koɛɛ-koɛɛ ne farãnde tɩ boond tɩ CNTR rãmba ad b sega kɩba kɩtba na n wilgi tɩ bãmb na n teela MPSR tẽngã zãaba a wɛɛngẽ b wilga kɩba kɩtba wotone tɩ bãmb raaba yaa na n yɩl n teele MPSR tɩ laafɩ la wʋm taa lebg n zĩnd Burkina Faso pʋgẽ b le b kosa neb ninsã sẽn zãad b tẽngã wakat kãnga tɩ b modg n puk b nifr sõma sẽn kẽ ne tẽngã zãaba wɛɛngẽ b le bilgame tɩ b sã n tõe bɩ b maan vɛɛsgo nansar-dãmbã sẽn boond tɩ audit rãmba ministère rãmba a pʋsẽ kaseta soaba a Mamunata Kabore. Sul kãngã vẽnegda a menga wala sulli sẽn na n pʋg MPSR tʋʋmã n gesa sẽn yaa to-toone la b kell n modg ne wala tags buud toor-toore bãmb me tõoge n yã MPSR b naamã zãag pʋgẽ sulla yʋʋr boond ne nasaar n dee tɩ Coordination nationale pour une transition réussie koɛɛ-koɛɛga CNTR rãmba b na n zẽka koɛɛga rũndã sibra février wa kiugrã sẽn 17 n wĩnig tẽngã taoor dãmba rat n yet tɩ MPSR rãmba tɩ b modge tɩ kell n yɩ wakato b sẽn na n menes wala leta wa tʋʋm noe ninsba sẽn be b tɩ b ka ne b belmã võorã la b yaool n yaa ligdi la b tar dɩɩb n ka satẽ wã. Tõnd sulla yʋʋr la Coordination nationale pour une transition réussie yaa sũ-dãmb na n taab wʋsgo n dat n yɩ wa transition polis rãmba n gese bõe la b na n sõnge tɩ transition tõog n maane t'a tar nebã raabo bõe la b na n modg yaa sẽn wakat ninga yel transition rãmba tɩ zĩ-kãngã pa sõma la b modg n ges ne soaba donc rẽnd na n so tɩ tõnd yek taab rũndã assemblée générale n na n wĩnd nin-bʋɩɩde sulla beeme yaa sũ-dãmb wʋsgo. La nebã wʋsg mii tõnd, donc tõnd sã wa yik n naag d meng n na n tʋm tʋʋmde, d tʋmda la ne pʋ-peelem, a ne sũ-noogo, a nin-buiidã yʋʋr yĩnga. A na n yɩ wakato CNTR rãmba sẽn na n kell n wilg b yãagre ne MPSR dãmba. Bãmb pa wa n na n paas sula wã sõore, bãmb waame bala n na n modge n sõng transition wã t'a yɩ transition sõngo sẽn kẽer ne bãmb me sẽn na n modge tɩ transition wã rãmba sẽn pʋlem tɩ b na n zãag tẽngã ne burkĩnlmã bɩ a sɩd ra yɩ no-goama, a yɩ bɩ la vẽense. Tõnd na n yɩ wa transition police, tõnd na n modgame bɩ fõ vẽen fãa, zĩig sob fãa, transition maan bũmb n ninga a sã n pa sõma, tõnd na yeelame tɩ kẽngã kisame ra maan ye. Nin-buidã leb n tagsd bũmb n ninge, b n gom zĩig ninge bãmb dat bũmb n ninge, tõnd na leb n yeela transition rãmba zĩ-kãngã tõnd daaba yaa woto, nebã baood yaa woto, la b sãn tõd zĩ-kãngã kelgre, bon, sã wa beem bɩ b ra tɩ tõnd pa reng n yeele. Sẽn kẽed ne tẽngã gũubã wɛɛngẽ wã, société civile la sul-kãngã wĩnigame tɩ bãmb na n maana b sẽn tõe tɩ sulla tõog n paam neda Burkina Faso wen-vɩɩsã a naasã fãa gill kɛpɩ pʋga, neb sẽn na n fob kalle n tõog tɩ zems n taare wa nin-buiidã ne taab sʋka. Tõnd dɩka no-kẽndr wʋsgo n yaa tɩlɛ yaa tẽngã na paam sécurité, yaa laafɩ na lebg n wa, yaa politicien ma na wʋm taaba tɩ boond tɩ réconciliation, yaa b na lebg n ges sodaasã pʋga wõng da be sodaasã pʋga, ned kam fãa bea groupe pʋgẽ yetɩ yaa bãmb n yaa taoore information sãn wa b pa partage information rãmbã ye, tɩ boond yẽ soaba refondation de l'armée. La d leb n le gesame yaa saagã pa nin-rãndã sõma ye, gadi rãmbã leb n kɩtame tɩ nebã zoe. Donc tõnd baoodẽ lame tɩ b reng n puk b nif n ges ad kom n na n kẽ tẽnga, la kom n na n kẽ tẽnga d na n maan wãna n tõog n yik tao-tao n tõog n yel yel-kãngẽ t'a a ra sãam ye. Leb n paasd n yaa yãmb mengã mim tɩ lotismã yella yaa zulɛ wʋsg n kõ tõnd Burkina bɛɛmba, tɩ tõnd yeele yãmb sã n kẽ weoogã, yãmb na mikame nina tara hectare 90, hectare 90 nin-yende, fo tar lame n na n maan bõe tɩ ned me meng n bao n zĩ n baood n pa yɩɩd hectare pʋsʋk n na n tõog n ko tɩ ka be ye. Coordination nationale pour une transition réussie wa rãmba b na n kell n beda ne sɛka woto ne kibɛ kɩt bãmb wilg tɩ bãmb belmã yaa sãn sɩng ne 2015 yʋʋmdã, bãmb belmã me na n wa saa transition wã sẽn wat n yeta saame tɩ bas yad n naam naaba tõog n lebg n wa reeg Burkina Faso naamã zaoore. Wʋm taara la zems taara sẽn ka be begdo conseil wã pʋga sẽn kẽ ne délégation spéciale luglga wotone bãng tɩ tʋʋmdã na n yalsa begdo soolem wã doori kõn-bisri bãmb me wʋm taar ka be bãmb ne taab sʋka, bãmb me tʋʋmdã na n yalsa wotone sẽn kẽ ne délégation spéciale luglgã. La neb wʋsg tagsrame tɩ wʋm taara la zems n taara sẽn ka be nin-buiid sʋka yel-kãng zugu segdame tɩ sodaasã tõog n zĩnd délégation spéciale dãmbã taoore tɩ laafɩ lebg n zĩnd zĩ-kãensã, tɩ bʋrga wotone wã segdame tɩ b tõog n zĩnd n yẽse tɩ tʋʋmdã fãa tõog n yɩ kɛpɩ. D na n tɩ paama Mamunata Kabore tɩ bala bãmb n yɩ tʋʋmdã kaseta soaba. Wala doori la begdo délégation spéciale la sul la luglgu kom-biisr soolem wã na n yalsame sẽn kẽede ne wʋm taab kaalgo sula wa no-rɛɛsdbã yãkra wɛɛngẽ sã n yaa ne kibare tõnd tʋmd n taasa sẽn be Savane Media wã sẽn zẽke b sebra koe zug gʋlsg menga sɩd wĩndgame tɩ wʋm taabã kaalgo sẽn kẽed ne sulla nebã yãkrã a yaa kãsenga commune dãmb wã walma région rãmb wã. Yʋʋra yaa Bruce Emmanuel Sawadogo, mam yaa administrateur civil. Ka tɩ tɩ maan wa yɩ tɩ na n buudã fãa zab n be be na n pa reeg tɩ zabr pa zĩnd dɛ. Donc tõnd mengã ra zoe beem tɩ baa yaa collectivité rãmba b na n wa lugd meen namba zabr n zĩnd zĩis kẽer wɛ, parce que yãmb na n mikame mengã tɩ baa pa préfet wã jeune namba mengã pʋga na yel tɩ jeune namba tõg n paama b représentant yɛnga zab n be be, na yel tɩ pagba mengã tõg n paama b représentant wã zab n na n zĩndi. Tõnd bõoda ne-buiidã bal tɩ b maan zemzem, b maan zemzeme n paam n wʋm taaba tɩ la loi mengã zoe n kõ neb la nug sẽn tõog n zĩnd délégation spéciale la pʋga. La sã n yaa ne la loi wã yaa ãnd ne ãnd n sõm n zĩnd délégation spéciale la sul pʋga. Mam yʋʋla Bidiga Adama, administrateur civil n be ministère en charge de l'administration territoriale. Sebr n be en cadre biooga délégation spéciale fonctionnement ne composition. Sebr kõng yeelame tɩ yaa préfet, yaa gouverneur, yaa haut commissaire n tõe n yɩ président. Maintenant tɩ yãmb sã n tɩ ges tɩ transition orientation n dati tɩ ka yɩ politique, tɩ yãmb sã n tɩ ges tɩ bãmb dãmbã ne yãmb yaa politicien ma, mam tẽeda yaa bũmb. B tõe interpeller ministère mosã na n bãng yẽ na n maan to-to n regle question, parce que préfet rãmbã, texte ka wilg tɩ b ka tõe n maan politique ye. Woto ye, b ka tõe n maan politique zĩigl ninga yaa b zĩigẽ wã, zĩig ninga b tʋmdẽ wã. Sẽn na n yɩl tɩ gom-bõonegã la n pa rata zagl, n pa rata zagl sullã pʋgã kolg weoogo. Neb kẽer meng tagsame tɩ b sã n dɩk wala sodaas sẽn na n ning sul-bãmbã taoorã, yẽ tõe n wa kɩtame tɩ yellã yãk nenga. Mam sɩd wʋmdame tɩ b tõe n remplace préfet rãmbã ne militaire dãmbã. Actuellement, tõnd tẽngã bee guerre, tɩ yãmb sẽn yetɩ b rɩk militaire dãmb n dĩ ning préfecture dãmbẽ, tɩ b na sãn da yaa préfecture dãmbã ye yeesaba yõ wã, b le rɩka mairie rãmbã attribution rãmb n paasba, tɩ tẽngã yaool n be guerre, alors que n na n tɩ zĩnd mairie rãmbã wã, n na n gérer délégation spéciale dãmbã, ka soldat rã rãmb la b kẽnga nebe, yaa officier rãmbã. Yãmb miime tɩ tõnd tara 360 et quelques communes, tɩ yãmb sã n na n ning officier rãmb 360 beene, tɩ b sã n na n gérer délégation spéciale dãmbã, yaa toogo. Voilà, yaa tẽngã bioko situation actuellement n kɩ tɩ tõnd yetɩ yaa toogo. Voilà. Par contre, b tõeme n ges texte rãmbã pʋga, bãmb n na n maan to-to tɩ délégation spéciale la ra wa kell ye. A Emmanuel Sawadg me sẽn yaa administrateur civil la bãng n say tɩ bãmb tagsgame yaa toor zalle. Sã n yaa ne nomination, la loi yeelame tɩ gʋʋs ne tʋg n yẽ, b tõog noma neb la ninga fãa data la yãmb sã n yã mairie namba la y gese wakat le ninga yaa nen-buiid zãabo, nen-buiid zãab me segdame tɩ fo maag b sũure, fo me mi nebã zãabo n paam tɩ bãmb me tũ. Délégation spéciale wakat la ninga yaa délibération rãmba rat yeelame tɩ nebã tʋgame n wʋm taaba, tɩ noor la ning bãmb sãn dɩkã yaa no-kãngã n be be, pa bũmb fo sẽn na n wa n yeele fo sẽn data bala yaa yẽ soabã n tʋg n zĩndi. Donc rat yeelame ba tɩ bũmb la ning sẽn wa n be be fãa yaa goos neer bale maan sẽn segda. Baa yãmb sãn dɩk menga, y na n mikame tɩ yɛl-kɛɛr n be be, tɩ ya wala officier rãmba n yaa préfet rãmba n yaa haut commissaire rãmba, bãmb me zoe n be be lame. Zĩis kẽere, zĩis ka tɛka, yaa civil nambã n ket n zãag tɩ yaa sõma. Sã n yaa ne zab bõonegã me sẽn kẽede ne sula wã buud toor-toore commune sabi région rãmbã pʋgã, na n ka tõe n paam b no-rɛɛsã sẽn na n zĩnd délégation spéciale la sullã pʋgẽ wã, yaa tɩ neb kẽere wĩndgame tɩ b sẽn yãk neb la ninsba wã ad yaa nebã sẽn tolg n be politikã pʋgẽ wʋsgo. Rẽ wɛɛng me, tõnd administrateur civil dãmba a yiibã tõnd sẽn sɛg wotone wã na n wĩndgame tɩ baa bãmb sẽn data tɩ b rɩk wala no-kẽnda buud toor-toore n wilg tɩ administration politique rat n yet tɩ leta wa tʋʋm noyã pʋgẽ wã, a zãaba ne politikã mengã maanegã ka segd n tũ taaba n nan ka paam tɩ b vota wala la loa wã. Rẽnda me bala tɩ wakat kãnga ne sodaasã sẽn dee naamã zaoor wotone, tɩ b sɩd kell n wilg tɩ bãmb datame tɩ Burkina Faso mengã nenga tɛɛm gill fãa fasɩ wã, bɩ b modg tɩ kell n yɩ sabaabo tɩ b na n dɩk wala la loa bãmba buudu, bala yaa bũmb sẽn tõe n sɩd sõnge tẽngã zãab wɛɛngẽ. Ya ne bu sẽn segd n lui délégation spéciale a taoore, ya nebã wãna n tõe n naage délégation kãngã pʋgẽ wã. D na n tɩ paama vẽenem ne Bidiga Adama sẽn yaa administrateur civil. Mam yʋʋla Bidiga Adama, administrateur civil n be ministère en charge de l'administration territoriale. Neb zĩba n segd n zĩnd b délégation spéciale la pʋgẽ wã n kẽer commune wɛɛngẽ, yaa préfet wã n segd n yɩ président, ensuite secrétaire général de la mairie wa ya membre, mairie wa safa ya membre. B yeelame tɩ neb zĩba tʋm-tʋʋmsã n be b département pʋga, chef de service technique rãmbã déconcentré, bãmb me yaa membre. Après, neb zĩ maam si tɩ b wa neb a taab n be beene, ne bãmbã yaa bioko bõe coutumier rãmbã n wat ne neb a yiibu, religieux rãmbã, dĩinã rãmbã, bãmb tara neb a tãab na n propose, OSC rãmbã me tara neb a yiibu. Voilà, donc yãmb gesame tɩ composition n kõ yaa. Pratiquement commune pʋga, neb lisbã n tõe n zãb beoogã bõe collectivité wã tɩ kẽnga la b gese n yã n ning beene. Bon, b kõn wa kota buudu n ka segd n loog ye. Par exemple, commune yãmb pa segd n loog ne 15 ye, voilà, limite lame. Bon, région ka segd n loog ne 14 ye, voilà, commune à statut particulier ka segd n loog ne 60 ye. Tɩ yãmb sãn ges beoog bõe commune pʋga, mam expliqué responsable départementaux des services techniques là, déconcentrés là, yaa ministère fãa neda tɩ b sã n na n yãk yembre yembre, yãmb mi ministère dãmbã sõng la beoog n zoe yaa to-to. Donc yãmb zoe n tara idée ne b sõora n tõe n wa maan tɩ délégation spéciale la nombrã paa. Peut-être côté n beene b tõeme n maan n boog neba, voilà, au lieu tɩ b wa ne bõe responsable dãmbã fãa wã tõeme n désigner service a wãn bal n wa b tõe. Bon, n basa OSC wã. Bon, OSC wã zĩigame, bon, yaa neb a yiibu mam tẽeda beene saba. Sãn-bisi nan talla taab mosã n tɩ tɩɩmse bul-kẽemd soolmẽ wã tɩ bala sul ning b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ RADB wã rãmba wilga nin-buiidã sẽn tũ ne b sẽn sɛg taab tɩ boond tɩ mitinga kɩ ba ket ba taoore tɩ bãmb be MPSR sẽn yaa Mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration ne farãnde poorẽ sẽn kẽ ne tẽngã zãabã Rassemblement des associations pour le développement du Burkemde wã tɩ boond koɛɛ-koɛɛga tɩ RADB wã rãmba a reb kõta kaseto tɩ yaa sɩ tɩ wakata yaa toogo tẽng-soab wẽnsã yĩnga la tẽeb ketame sẽn yaa ne laafɩ wã wɛɛngẽ b wilgame bãmb no-kẽndrã kɩ ba ket ba taoore yaa na yɩl n yãage MPSR rãmba tẽngã zãaba wɛɛngẽ. B le paasame tɩ na n moẽ n dɩk wotone wã yaa bũmb sẽn ka sõma la Burkina Faso kaanẽ wã ad yaa bõn-neere tɩ bala yaa bũmbu sẽn na n wa teeme tẽngã zãaba a wotone tɩ bala tẽng-soab wẽnsã sɩd n namsa nin-buiidã a sõma. B le kota MPSR rãmba tɩ b modge tɩ laafɩ la zems n taara tõog n lebg n zĩnd Burkina Faso na n yɩl na n wilg b pu-peelem la b burkẽ lim kɩ ba kɩt ba taoore ad b naaga taabã na n kool-kool ligdi na n yɩl na n tõog n sõng kɩɩb sã n le paase pʋg-kõpã d na n tɩ kelga sula no-rɛɛsga. Mam yʋʋla Kabore Idrissa, n dɩkd koɛɛ RADB yʋʋr yĩngẽ. Tõnd organiser la meeting kãngã na n soutenir MPSR rãmba parce que tõnd tagsdame tɩ b ne kẽndrã yaa sõma, no-kẽndrã yaa sõma, tõnd na n sõngbame tɩ b tõog n reds tẽngã, surtout pãn-komsmã wɛɛngẽ wã tɩ b tõog n manege tɩ tẽngã gãand bãane. Pipi rũndã wã yãmb yãam tɩ tõnd maana collecte de fonds, tõnd paama tus koabg la zaka n na n sõngba la pa sa rũndã ye. Tõnd na kell n maana collecta tõnd kẽemdãmb ne d yap la sẽn be zĩig la ning fãa Burkina ka baa yaa Côte d'Ivoire baa tẽngã taaba n boolba tɩ b wa tɩ d naag taaba n ges tõnd na maana wãna tõog n sõng kɩɩbsa a ne pʋg-kõpa n paas ne bãad rãmba attaque terroriste rãmbã sẽn maanema tɩ nam sãn pa démocratique a wata ne zu-lɛɛse wa condamnation rãmb buudu la tõnd tagsdame tɩ rũndo yãmb sãn gese sora naama a yaa populaire, yaa pratiquement nebã fãa yaa d'accord parce que nebã yaanda yaa n yaa ne zoe n bas f zaka pa lebd be ye. Donc sorasã naamã yẽ nebã fõnda espoir tɩ b na tʋma sõma tɩ na yɩ sõma. Bale moasã yeelame tɩ sũ-soa na yɩ neere a bãngda zome b n zoe n dɩk no-kẽnds na ninse wã tõnd tagsdame tɩ na yɩ sõma. Sãn-bisi ad yaa ka lɛ na n yals rũndã raara wotone wẽna kõd beoogo.